dibutuhkan ulama untuk menjelaskan hikmah-hikmah hukum nopo Islam. Meskipun misalnya kayak sekarang kamu dakwah ya kamu harus tahu seperti itu. Misalnya taruh saja gini, ada satu kampung yang non muslim 500, yang muslim 500. Ini hukum demokratis saja. Ini rungokno tenan, nak ben para pangeran. Ada satu kampung, misalnya Bedugan sini ya, yang 500 non muslim, yang 500 muslim. Enggak hukum demokrasi, enggak usah pakai hukum perang. Kemudian yang orang kafir 500 itu atau orang fasik atau apa saja yang enggak soleh, ini papat kabeh. Atau anaknya bojone sitok tapi anaknya aki-aki. Taruh saja misalnya bojone sitok tapi anaknya 10. Berarti 500 kali 10 piro, Mas? Gak iso mesti matematika dene. Piro Kang? 500 kali 10. 5.000. 5.000. Sing wong soleh duwe bojo mok sitok, anake mok loro. Piro? 1.000. Ini andekan nanti pilkades pakai demokratis yang menang kafir. Gara-gara mayoritas ning perapatan yo kafir, ning dalan-dalan yo kafir karena apa? Mayoritas. Di sini dalam konteks seperti ini orang Islam wajib dianak akeh, kabeh haram. Haram tenan dalam konteks yang gambarannya seperti ini. Makanya Nabi ngendikan angkihul waludal wadud fa inni mubahin bikumul umam. Cung nak nikah golek cawe wedok sing anake waki. Karena dalam konteks ini kompetisinya mau ndak mau akeh-akehan anak. Janding anak walian. Sing wong Islam anake 10, sing wong kafir anake loro. Ning perapatan ya wong Islam, ning ratan wong Islam, sing nganggur ya Islam. Sing warung ngidul ya. Sehingga kok ning warung dibagi wong Islam. Harus saja sing wong kafir ning warung iku loro, sing wong Islam 10. Akhirnya maca selawat ya tenang, ben ndi ben masjid, ben ndi ben ngaji, tenang ae. Tapi nak walian sing kafir 20, sing Islam loro, apa ning ndi? Kadose badhe mriko. Kan bingung ya. Nah, di sini kenapa Nabi itu kadang unik mengatakan cung kowe anak sing lah saiki wong ora ndelok asal usul hukum negara wis Islam kabeh anake tetep akeh lah akhirnya pengangguran akeh kan. Lah iku jenenge wong sing ora roh usul fikih wis ngajine wis ora nganggo usul. Dadi nek nganggo usul fikih konteksnya seperti itu, cara pandangnya seperti itu. Mulane adinu aklun waladina liman la aklala. Sugih nggih ngoten padha. Kowe kudu wajib sugih, bandingannya seperti itu, ada non muslim 500, wong Islam 500. Sing iki sugih, non muslim sugih. Wong Islam buruh, akhirnya jam salatnya enggak boleh nih. Tapi nak walian sing sugih Islam wajib salat. Sing ra salat ra untuk pekerjaan kan bingung kabeh. Jadi makanya di sini ini kadang-kadang Islam itu memperlihatkan sebagian hukum Islam itu iso dinalar iku mau. Kenapa harta rampasannya orang kafir menjadi halal? Bukan karena ainnya menjadi halal, tetap sangka donyane wong kafir haram. Masalahnya kalau dipakai mereka lebih buruk, maka Allah menghalalkan untuk dipakai orang Islam dalam konteks perang, maksudnya rampasan perang. Ojo terus kowe nyolong saiki mboten angsal tetep nyolong. Itu tidak fair karena mendapatkannya. Lah saiki nggih sami. Donyane Fir'aun sing dipangan Nabi Musa. Nah sing dipangan Nabi Musa ya halal karena nanti fungsinya menjadi ibadah. Sing dipangan Fir'aun ya haram mergo fungsine dadi kurang ajar. Wah kada. Paham ya terus sampean ra usah janggal kenapa ada apa tadi? Napa jenenge harta rampasan terus wonten amat. Nggih bojo akeh nggih ngoten sami mawon logikane. Kalau ada 4 perempuan dibina orang soleh, berarti Anda membina orang lebih banyak. Bina 1 saja baik, apalagi bina 4. Asal mampu loh. Karena tadi kalau bandingannya 4 perempuan dipimpin orang tidak soleh, berarti ada masalisasi orang tidak soleh. Nah dibina orang soleh, berarti ada masalisasi orang soleh. Ya, tapi syaratnya ojo tambah sitok ucul sito lah, nah itu ora sito papat Kang. Tapi secara akal kita tetap tahu kenapa pernah boleh poligami dan sampai sekarang boleh. Soal rawani nglakoni ora usah ora masalah, itu urusan masing-masing. Tapi tahu logikanya, nggih tahu. Lah hikmah tahu logikanya gak janggal mbek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sebagai ulama hanya punya kepentingan satu, orang itu tidak janggal dengan nabinya. Kalau bolak-balik matur teng ngaji teng mriki, saya masih ingat betul. Dulu ketika Agim poligami dan akhirnya jatuh, itu sebetulnya enggak masalah. Karena hanya seorang Agim, itu urusan beliau lah. Enggak masalah urusan masing-masing. Yang menjadi masalah kemudian ada satu
ada satu media nasional yang terus menyorot tentang jeleknya dan nggak menyebut Agim lagi. Poligami itu buruk, bukti hiperseks, menterlantarkan istri pertama, digugat. Semua penulis begitu. Nah itu terselip supaya orang janggal dengan poligami. Nah wis janggal be poligami, ben janggal be Nabi Muhammad SAW. Ini yang kita anti. Sebenarnya kalau orang janggal sama Agim pribadi, janggal sama saya, janggal sama Mustafa itu gak apa-apa. Tapi kalau orang Islam dilatih janggal sama poligami, kemudian janggal sama nabinya. Nah ulama itu punya tugas supaya memaklumatkan itu. Bahwa itu rasional. Karena kalau jumlah orang Islam banyak lebih baik, orang soleh banyak lebih baik. Soal kita tidak berani urusan usah poligami seperti bojo pemenang. Wah, itu tetap wedi nek iku permanen kan iku. Poligami tetap wedi. Tapi itu seonako itu sesuatu yang berbeda. Lah nek wedi gampang terus nyolong-nyolong nak payu kan enggak masalah. Asal payu ae, tapi masalah di belakang. Nah, tapi kalau delian biasanya enggak melahirkan generasi yang baik. Terus rodo idiot anaknya macam-macam mergo kurang warisan, kurang macam-macam. Terus melahirkan generasi pembohong mergo biasa bodoni. Nak wani ya diresepseni. Kulo urun pokoke. Agar sing wani poligami tenanan resepsi tak bayari. Tapi resepsi lho. Oh, wani wayah tok ora wani napa? Tak undang kabeh sing ngaji Jalalain. Resepsi, tapi syaratnya napa? Wah, kodang tenan. Nak ben perang Brontoyuda. Lho kula nu sering diskusi ngoten, karena tadi itu aja sampai wong Islam janggal ambek nabinya. Mergo ciri khas nabi itu rasional paling tinggi. Itu tadi, kenapa Nabi punya istri banyak? Kenapa Nabi menyarankan punya anak banyak? Itu ulama tahu logikanya tadi. Kalau Anda kompetisi di satu kampung, Anda kalah populasi, pasti kalah tradisi. Suatu saat mereka akan dominasi. Tapi kalau kita yang menang, kita yang menciptakan tradisi. Karena kita orang baik, tradisi kita adalah sholat, baca tasbih, ngaji. Nah setelah kita mayoritas ya tidak mendesak poligami. Karena tradisi ini sudah benar. Bahkan kalau kita istri banyak, anak banyak malah melahirkan masalah. Bapak es nganggur kok anaknya akeh, kenapa pengangguran kan? Wong kiai ra kramat bojone akeh. Wes ngerti-ngerti ilang sitok butune buling-buling kuru-kuru cilik-cilik ngono wes. Aneh-aneh wae. Tapi apapun itu kita tahu logika sing dibangun para napa? Para napa? Nabi. Eling-eling logika sing dibangun para napa? Nabi. Makanya kula nu anggere dijak ngrasani dukun rapati wani. Gara-gara gini iku, piye-piye awal-awali wong rohno nabi iku ya barokah dukun. Nggih barokah napa? Dukun. Meskipun kita tahu dulu dukun itu punya akses ke langit, sekarang enggak. Tapi tetap sebagian itu ya benar. Sampai sekarang pun sebagian itu ya benar. Wong pancen pangeran wis sugih. Sing fasik ya kadang duwe ilmu sing wong saleh nggih gadah ilmu napa? Padha-padha. Mencen pangeran nggih ngoten niku, asal ijek ning donya itu sama kemungkinannya. Nabi Musa ya sekti tenan, tapi jenenge Bal'am yo sekti tenan. Pangeran profesional. Bal'am iku yo gento tenan, wong alim tapi gento. Angger disuap gelem. Disuap kon maksudno Nabi Musa. Dipasutno Nabi Musa bingung ning ora-ora 40 tahun. Pangeran sesuk Nabi Musa curiga, ya Allah, kula niku kekasih jenengan kok bingung 40 tahun gara-gara sinten? Jawabe pangeran, mergo kowe dipasutno mbek Ismul A'dzam. Sing maksudna sinten? Bal'am jare pangeran. Lah kok mandi? Lho aku wis janji sing nganggo Ismul A'dzam tetep mandi senajan to korbane kowe. Pangeran profesional. Fir'aun nganti betah ramangan mergo dene duwe asma bismillah. Rumangsamu Fir'aun gak duwe asma duwe. Nah hizib boten tapi asma gak ada bae. Ya pangeran profesional. Akhirnya Nabi Musa duka. Atas nama kula kekasih jenengan Bal'am aja pateni nak ra melet orang gawa iman. Akhirnya dituruti pangeran Bal'am matine boten iman. Jajal wong kafir-kafir, wong jaduk-jaduk sing ora tau salat. Tirakat kados sak miki teng India nggih jaduk-jaduk tenan. Padahal boten salat. Mergo ya tirakat. Sing santri maca hizib ya jaduk tenan. Lah sing ngabangan tirakat mbek sing santri mangan-mangan yo kalah tenan. Wong pangeran profesional sing tirakat yo luwih mandi timbang sing mboten tirakat. Ya ngono sunnahe pangeran. Mau apa sampean?
Wong pikirane wong akeh. Nak bener ya bener sing soleh, nak bener ya bener sing soleh. Ya seperti itu. Mulane kalau nganti saat ini buatan pati wani nak komentari dukun orang mendesak kayak butuh dukun. Apa dukun iso bener guys? Ya iso bener iso salah. Ora jelas jawabannya. Ya kok podo kiai iso bener iso salah. Nak pas tepaan perintah Allah ya bener, nak ora ya salah. Karena kita ini menghadapi sekian cerita Quran di mana ramalan-ramalane para dukun itu bener. Paham ya ramalane para dukun itu napa? Bener. Pertama Hiroklu ngerti nek ana nabi akhir zaman piyambake ngipi ana wong sunat lungguh ning langit. Terus takok kancane Hazza iku ahli nujum. Iku maknane piye? Sok ben sing mimpin sing ngalahno kowe iku wong sing sunat. Didelok sak donya sing sunat. Ternyata sing diadat sunat wong Arab. Mergo wong Arab di sisa-sisa sunahe Nabi sinten Wong nak ngono nabi ku wong Arab. Digoleki. Digoleki dadi gunjingan krungu wong Medina, wong Ansor. Wes akhire krungu ana bayi sing jenenge Muhammad sing mulai cilik wis aneh. Wes diburu ape dibunuh mulai umur 9 tahun, 12 tahun wis diburu ape dibunuh. Abu Thalib ngertine ya liwat pendeta Bukhair, ora liwat wong NU atau Muhammadiyah, rumangsa liwat sapa kok. Aneh iku. Ya wis ngono kersane pangeran apa kene. Kita wis mau nampa sampai saiki dalile maulid ya cek nganggo dalil Abu Lahab. Sampeyan delok teng kitab-kitab sing nyunatno maulid. Kitabe sinten mawon, mulai Sayyid Muhammad Habib Zain kula waca sedanten. Termasuk sarai kitab Burdah. Babul Ikhtifal bi Maulidin Nabi. Abu Lahab ku nak Senin siksane diringakno mergo pas lahir Nabi dekne seneng merdekakno Suwaibah Al-Aslamiyah. Akhirnya ulama nak wong kafir hormat lahir Nabi diringakno siksane apa meneh wong Islam. Tapi hormat lah. Kemudian hormat itu wong nafsiri macam-macam. Sing mubalek niku kudu pengajian ngundang aku, nak orang maulidan. Nah, iku sing mulai subjektif, iki sing mulai subjektif. Nak cara aku ya ora ngono, ciri khas hormat iku urun, ora diuruni, urun dhewe hormat. Ku pengen hormat kok wong liya kon urunan dekne sing pidato terus sing tok semula. Lah iku dekne batinan niku mboten jelas niku. Di cara kula ya terserah caranya masing-masing, sing penting mbuktekno nak nak cara iku subjektif, ya cara iku subjektif. Orang punya caranya sendiri-sendiri. Ya wonten macam-macam, tapi apapun itu sing digo dalil ngene iku. Nggih masuk akal. Mus pipi lahir Nabi ku alamat apik, mosok ora disambut. Ngaji Nabi tapi ya lucu. Kayak wong hebat lah ya lucu. Nate cerita ngeten niku lho paling tak kenang tenan. Nak Nabi niku cerdas tenan. Sahabat-sahabat itu gak pernah terlintas. Niki hadis sahih teng ngene Bukhari teng bab ya dalailil mukjizat ke dalailin nubuwah. Nabi nate guyon ngeten mbek para sahabat. Kowe ora tau mikir kena apa Allah jenakno aku Muhammad. Kan sinten Sayyidah Aminah kan untuk ilham wa sammihi idza wada'tihi Muhammadan di annahu satuhmadun hubba. Muhammad maknane wong sing dipuji. Jare Kanjeng Nabi, "Hei sahabatku, kowe roh sebabe Allah milihna aku jeneng Muhammad." Napa ya Rasulullah? Ben wong kafir bingung. Lah kok saged bingung? Yal anu namudzammaman wa yastamu namudzammaman wa ana Muhammad. Kau Abu Jahal CS kan muangkel mbek Muhammad. Muhammad pembohong, Muhammad penipu. Padahal kalau mereka kan orang Arab, ngerti anaknya Muhammad orang yang dipuji. Jadi nak nyeluk bingung. Jadi Abu Jahal nak penyeluk Muhammad bingung. Hei orang yang terpuji, kamu itu bohong kan paradok kabeh. Jadi jare Kanjeng Nabi delok lek Allah sayange aku, gawe jenenge bingungno wong kafir. Jadi Abu Jahal itu, hei orang terpuji, kamu bohong. Kan aneh, kata-kata itu urutannya kan aneh. Hei orang terpuji, kamu bohong. Hei orang terpuji, kamu itu tidak bisa dipercaya. Kan aneh kabeh. Mulane jare Kanjeng Nabi, kowe roh kena apa aku dipilihno jenenge Muhammad. Mergo ben wong kafir iku bingung. Paham ya? Dia sing royo ulama, jadi pilihan jeneng Muhammad gak main-main. Ya akhirnya bingung. Kadzab ya Muhammad. Kue goroh ya orang yang terpuji kan bingung kabeh. Jadi semuanya harus didesain sedemikian rupa oleh pangeran. Ben Nabi dalam posisi sempurna. Mana kalau nanti saya kira ikhlas Mustafa jenis Mustafa ya perkara niku.
Misalnya aku ngamuk Mustafa santri elek kan tak diterjemahkan. He wong pilihan, kowe elek kan aneh kabeh. Lane kula cek gak terima perkara ini. Lah sampean ndak sepaham saja dadi terima wae jane. Itu melukai perasaan kula. Tapi ya keben pangeran Rahman ya serapopo ngono wae. Tapi itu masalah. Ya tapi rapopo, mohon mboten napa-napa. Zaman akhir mboten napa-napa. Mas sampeyan nak sida anak wis jenakno sing liya lah, sing opo ngono sing. Ngelinge kita memang dalam Islam niku harus belajar banyak. Kula nate sinau teng Fathul Bari ngoten. Kita itu jangan terus darani pepes cara syariat dukun gak oleh dipercaya, terus kowe darani semua omongane dukun salah. Itu beratnya nanti kalau kamu melacak sejarah kesulitan. Bagaimanapun ada gosip-gosip tertentu, pertama sing gulirno niku dukun. Dan sebagian juga benar, nyatanya benar. Meskipun kita tidak wajib membenarkan, tidak wajib menyalahkan. Mulane zaman Nabi Sugeng nak ngendikan, nak ono Bani Israel cerita, ya la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Kamu jangan bilang tidak, ya jangan bilang iya. Kemuni tidak, engko nang bener. Muni iya, engko nang salah. Jadi kadang-kadang kita harus ngambil sikap, ya seperti itu. Mulane bener Imam Malik. Nak ono wong alim ngomong, barno ra wis kowe kono yo lanang kowe yo lanang. Kadang-kadang seperti itu. Misalnya wong soleh jenis Mustafa, Cooper. Wong kok kuliah ning Amerika, wong kok kuliah ning wong kafir, wong kok kuliah ning Australia, iku daerah wong kafir. Nak katut kafir piye? Ya mesti cara pandang dia seperti itu. Paham nggih? Dan itu nyata sebagian kiai moh anake sekolah ning Amerika ning Australia. Ana kiai sing wawasane luas. Kue seneng nak bumine Allah ning Amerika ra ono sing sujud. Kue seneng nak bumine Allah ning Australia ra ono sing sujud. Ben ono wong Islam ning kono ben bumine Allah keduman sujud. Menang kowe. Mulane wong alim sekali beda pandangan padha masuk akale. Kula nu ngaji fikih ngantos saniki mulang cacah sarang mahal ini sing mucal kula. Mahal iku kaul nganti 6. Kadang yo lucu kabeh tapi masuk akal. Mulane kok Imam Nawawi nak ngendikan salat jenazah iku mayite kudu nggo ngarep. Ndekne ra ada alasan. Ditakoki kenapa? Ya karena hakadza wajadnau salafan wa khalafan kunane kuno nak ana salat mayit itu mayite nggo ngarep kita nggo guri. Alasane opo? Ya pokoke ngono disi-disi ngono. Terus tapi jare kaul sani jenazah nggo guri ya oleh. Kenapa? Karena dia ada imam. Ya alasannya mau ndak imam kok wajib nggo ngarep. Alasannya opo jajal? Memangnya dia imam Anda kok wajib nggo ngarep? Jadi cara kaul sani enggak apa-apa salat jenazah kok guri. Jadi misalnya sebenarnya Mustafa mati ben ning omah, salate ning masjid, Mustafa ben ning omah. Alasan kedua salat gaib. Saiki wong Jogja iku kulone Surabaya to ora? Misale ana mayit mati ning Surabaya, wong Jogja oleh salat gaib to ora? Oleh, iku mayite kok ngarep ta guri. Guri. Ya masuk akal. Jadi wong nek debat antar ulama iku masuk akal kabeh. Tapi kan yo aneh misalnya di masjid jenazah kok guri terus wong do salat. Tapi nak arani wajib kok ngarep alasan opo ora imam kok wajib. Ya malane bener Imam Nawawi nak takoki kenapa jenazah kok ngarep? Hakadza wajadnahu salafan wa khalafan. Wis kunane kuno nak jenazah ono iku kok ngarep. Tapi mbok takoki sebab apa ya ora usah sebab. Tapi sekarang di Arab Saudi mulai seperti itu. Riyen zaman bapak, zaman mbah niku kalau jenazah ditakok ning pinggire multazam untuk salat apa? Salat napa? Jenazah. Kula tesih gadah kitab-kitabe sing saniki mboten. Wong mati-mati tetep dakok ning kamar mayit tapi tiap salat ana salat napa? Jenazah. Tapi nek ning kene mbok praktekno wong mesti masih apa? Yo geger lah. Kiai pas-pasan ae praktek aneh wis. Mesti takobal wa minamingkum takobal ya kan. Tapi tetap saya pastikan kamu jangan punya alasan secara syar'i terus kamu bilang memang zaman Nabi ngeten Anda keliru karena bener Imam Nawawi mau wajadna dzalika salafan ya sudah memang seperti itu kita temukan. Tapi kalau jodarani ada alasan sekali ke alasan digugat. Coba alasannya apa kok harus di depan? Alasannya Mbak Jajal. Imam ndak imam. Coba alasannya kan gak ada alasan kan? Alasannya pokoknya kan. Tapi ditentang oleh sholat gaib tadi. Sholat gaib kan kalau sholat gaib jenazah harus di depan berarti orang Jogja hanya boleh nyolati orang gaib, orang Banyumas, orang Jakarta. Nah, sing mati Surabaya berhubung guru kami di belakang kami, maka enggak perlu sholat jenazah.
Ya ora ono ngene iku ya ora ono. Jadi kitab mahal itu kitab yang menjelaskan sekian madhab yang ada kemungkinan khilaf. Tapi alasannya masuk akal. Nah tentu yang khilaf ini enggak ada mansus, yang enggak ada nas dari Rasulullah. Kalau ada nas maka tunduk dengan nas. Memang aturannya ulama seperti itu. Jika enggak ada nas dari Nabi maka ulama boleh berpolemik. Kalau enggak ada nas dari Nabi. Tapi kalau ada nas dari Nabi maka tunduk. Mulane ketika Imam Syafi'i idza sahhal hadis fadrib qauli dunal haid. Jika ada hadis sahih, maka pendapat saya buang benturkan dengan tembok. Maksudnya jangan pernah Anda membenturkan pendapat saya dengan hadis sahih. Asal itu hadis sahih, tinggalkan pendapat saya. Tentu Imam Syafi'i hati-hati untuk berpendapat karena takut berhadapan-hadapan dengan hadis apa? Dengan hadis apa? Sahih. Karena kalau sama-sama ulama itu pasti alasannya itu sama-sama masuk akal. Ya seperti tadi. Bocah kok kuliah di Australia, daerah wong kafir. Kok nak katut kafir piye? Tapi kalau dibalik, kapan di sana ada orang muslim kalau kita melarang orang muslim ke sana? Ayo, podo-podo ekstrem kan? Coba sekarang ada Islam di Australia, di Amerika baru kayak mahasiswa, baru kayak orang merantau ya ndak? Nggih mboten. Kowe seneng bumine apa ora digo sujud? Seneng mboten? Enggak kan, kalau enggak senang ya sudah biar ada yang di sana. Ya sudah seperti itu, debatnya ulama seperti itu. Ya pasti seperti itu, karena sama-sama mungkin. Ya sama-sama mungkin. Ya podo-podo masuk akal, panjang podo pinter. Ya. Itu banyak ulama yang kalau tawaf itu, kalau itikaf di Masjid Haram itu di belakang. Ono nak itikaf kok ngarep, ono sing kok nguri. Sing sitok afdal para Ka'bah, mergo nggon mustajab. Sing ulama sing nggo guri ya males akal. Aku iku isin awakku sing akeh dosane iku para Ka'bah. Nah kowe ra ndek isin ya tenang ae. Repot. Dadi ana wali mergo nak salat ora tau ning jero masjid. Dia diangkat wali itu karena salat enggak pernah di dalam masjid. Tapi aja tiru lho. Ketika ditanya, "Lima dalatat khulul masjid?" Inni astahi mi rabbi ayatalat tahal masjid bidzambi. Aku iku isin mbek pangeran nak tempat sing suci iku kena dosaku. Dene kowe wong ndablek ya tenang ae. Piye gitu? Masuk akal. Mulane aku itikaf ning arep lha ning guri ta. Ning arep yo anut wali, ning guri yo anut wali. Wong kadung pinter dadi wis kadung pinter pas ning arep yo ada alasan ning guri. Lah kowe ora perlu alasan wis wong penak malah wong bodoh mergo ora ana alasan pangeran maklumi swarga ngono ae malah penak. Itu banyak itu. Sinten Muhammad bin Munkadir muridnya Jabir. Jabir itu sahabat. Jabir bin Abdillah itu sahabat. Ben sampean sering biasa fikih. Karena kula mun kadung dikenal riyen sederenge kula nekuni tafsir itu dikenal Al-Faqih. Mang saya spesial ngaji fikih dulu. Sampai sekarang pun sama sing ngajar Mahali. Itu Jabir bin Abdillah. Jabir itu punya murid alim namanya Muhammad bin Munkadir. Itu yang sering dikutip ya Anatut Thalibin. Itu kalau ada orang fasik misalnya mati mergo napa jenenge secara zaman akhir ngene mati pakai napa yo oplosan Mustofa roh dene mati nganggo napa itu dia pasti datang. Sebagian ulama berpandangan sebaiknya orang yang mati dengan cara fasik itu jangan disolati. Mari dase gede. Karena kalau disolati nanti dikira wong alim itu ternyata sama saja sing soleh disolati yang fasik. Biar ada efek jerah, sebaiknya orang soleh tokohnya itu nggak boleh nyolati. Yang nyolati, yang orang biasa. Mau guguro kewajiban, nak wong Islam kudu nopo. Bagaimanapun dia kan orang nopo Islam. Tapi kalau Muhammad bin Munkadir tetap menyolati, padahal dia tokoh. Ketika ditanya, kenapa anda nyolati orang itu? Jadi ini astahyi minallah. Saya itu malu dengan Allah karena mengira dia tidak bisa mengampuni orang yang dosanya besar. Jangan-jangan ampunan Allah yang luas itu dibanding salahnya dia itu tidak ada apa-apanya. Kalau saya tidak nyolati seakan-akan mengatakan ampunannya Allah tidak cukup untuk mengampuni dia. Jadi aku nyolati dia ini urusannya aku isin mbek pangeran. Ya sudah akhirnya dia nyolati. Saiki cara fikih, sampean yang sering dengar fikih kan gini, misalnya ada orang maling pertama kan diketok tangan kanan. Kalau maling lagi kaki kiri. Nggih. Maling lagi tangan kiri, maling lagi kaki kanan kan diketok apa? Selang-seling. Nah itu debat. Ini lucu debatnya Abu Bakar sama Sidin Ali. Kalau menurut Anda diketok dari mana? Yang masyhur kan dari
Kok pergelangan. Jare Sayyidina Ali ora. Drijine ae diketok sebagian, tapi aja kabeh. Sayyidina Ali ya lucu wong. Menjen lucu, masyhur. Orang alim yang punya jiwa du'aba itu Sayyidina Ali. Sehingga ketika jadi kandidat khalifah, komentarnya Sayyidina Umar, dia itu alim-alimnya sahabat. Tapi fihi du'aba. Mari nak omong ras serius. Tapi nak masuk akal ini alasannya. Ketika digugat terus, di alasan masuk akal. Lah iya, nak pertama diketok tangane kanan sak napa pergelangan. Terus engko entek diketok kabeh. Mulai muni istahyi, kula nu hafal takbir. Inni astahyi minallah. Ayyada ar-rajul la yastanji. Aku iku sok ben isin mbek pangeran. Ngembarno wong ra iso istinja. Terus dia nak salat iku piye? Sing nyawiki iku sapa? Itu wong nak wali tenan seperti itu. Wong wajib salat. Carane saya salat kudu cawi istinja. Lah nek mbok ketoki kabeh pe istinja. Ambek opo? Rubah. Dulu kayak permanen menjadi keputusan bareng Sayyidina Ali nggih statement. Wong wajib istinja, nek ape salat. Lah nek mbok ketoki kabeh terus mbok sisakno driji-driji loro tapi ora ben kena nggo cawi. Mulane wong alim iku wis yo alim terus tak terus. Jeneng wong Sayyidina Ali alim tenan. Tapi yo guyon den. Gawane cara guyon kene, cara Mustofa bantahan mbek kula. Petoki kabeh suwen wong begane maling. Ya kok cawiki kowe aku. Gampangane kira-kira iku niku cara guyon niku. Ya wis ketoki kabeh sakmene ya kok cawiki kowe. Lah ilmu itu seperti itu. Kula niku termasuk anak muda yang paling banyak ikhtilafatus sahabat. Di debat sahabat itu kula di sejarah mulai Abu Bakar, Umar. Karena kelihatan kualitas perdebatan itu. Meskipun kita tetap yakin Abu Bakar alim, Umar alim, tapi cara pandang ini kelihatan ya sama-sama mutu karena itu tadi dari orang-orang pilihan. Ora koyo kowe ngaji ra iso kotoke ra karuan. Ilmu kondi ngono, pancen kira tau ngaji. Ngaji takrib gegerem ra karuan. Padha-padha masuk akal. Kowe iso ngembarno wong tanpa iso istinja. Padahal istinja kebutuhane salat. Akhirnya Sayyidina Ali tetap berpendapat, pokoknya ketoki drijine loro ta telu las pokoknya barno sebagian ben digo apa? Istinja. Masuk akal. Ya macam-macam pendapat. Makanya dulu ulama nak guyon gejolokan niku ya masuk akal ya gejolokan ya lucu-lucu di sini. Karena mereka bacanya banyak, yaitu tadi. Banyak sahabat ketika Mekah dimenangkan itu usul Sayyidina Umar termasuk yang usul Abu Darda disurati terus sinten sing terkenal itu Salman Al Farisi disurati sekarang Mekah sudah kita kuasai mbok yao kamu ke Mekah Anda bisa iktikaf bisa sholat dan sholat di Mekah seperti 1000 sholat di luar Mekah tapi jari Abu Darda nyurati Sayyidina Umar kowe iku kok aneh. Paling aku nak nang Mekah mau iso iktikaf, iso tawaf. Tapi kalau di luar Mekah menyebarkan Islam, akhirnya Abu Darda hijrah teng Palestina. Salman Al Farisi ya ke Israel sana ke Palestina. Akhirnya nyebaro Islam dugi Cina. Sebagian sahabat malah dugi putih Cina. Karena menganggap mereka enggak rela kalau ada bumi Allah yang ora disebari sujud. Tapi ono sahabat yang melihat Mekah pun harus hidup. Ya sudah akhirnya ono sing berpendapat Mekah hidup teng Mekah, ono sing berpendapat harus menyebarkan Islam. Mulane koyo kowe ra nek kaji ku wis bener. Selain ra kelar biar bumi Jawa ada yang sujud. Mulane kula ora maro Mekah, cukup ning Indonesia. Ya bener nak menoke wali, paham nggih. Sementing nak takoki pangeran ndek alasan. Mus ora kaji. Alasan pertama jelas Gusti, maksudnya enggak mampu nih maksudnya. Alasan kedua sing nyujuti Mekah pun kata anak kampung kula niku jarang. Pun niki mawon kula rumat. Nah, itu bagus. Kaya Abi Darda kene Mekah ra gelem malah pindah teng pundi? Teng Palestina. Ya macam-macam sahabat. Ya padha-padha masuk akal. Nggih mulane kula suwun nggih wau nggih. Ya macam-macam lah kula suwun kados Firaun niku dunyane haram, nyatane nglahirno bojo sing salihah, anake sing salihah. Mergo ketika tiyang niku saleh salihah niku donya sing dipangan menjadi halal. Mergo orientasine tetep ilallah wa fillah. Tetep orientasine niku fillah. Padha-padha demi napa? Demi napa? Pangeran.
Tapi nak tiang wis bejat mbok mangan barang halal lah dadine. Dadine ya haram. Mergo orientasine niku ikrot mengko saking napa? Mengko saking Allah. Pun eling-eling dadi nggih pokoke ngoten niku pun.